Peter in, "Ong hih," ti jong, ong nungai ta. Pathen asol, atoh jeh chun, Pathen Pakai Jesu ani na, asol. Tuni nang le kei ho, i ong kei a Pathen natoh ngai kei ho ni. Tuni nang lai ta, na um mun, na natoh sunga, na ong, ong hih jong le. Bible sim, thapeh, pastor ji, i hoi, ol ji, Pathen lungkit a ni, hoi sa, hallelujah. Ken na ka tong, ka ong u ne. Friday, Saturday natoh. Friday, Saturday, akiha, nga, natoh kiha lai ta, i hostel ka ba ko koi. Hostel ka chi, sponsor ka ni koi. Ka natoh sunga, ka lo, ka chi ko koi. Ipi la ham te, Peter jong chu Pathen, ong lungngai ta, akiboi dai ta. Pathen akou na, aphat ni chu, Pathen ni jang ni, na ta. Tuni nang le kei, i ong ka lai Pathen akou. Tuni, na present, Jacob, Pathen, i ong. Hiche chun tuni hi, koi kipa ngai ni mo hi, khat na hi, Pathen koma hi thanksgiving ni sa hi. Ani na chu, ya, prayer, taona ni sa hi. Ahile, kipana chu ipi asuse ham? Na, ipi la hinkho a i kipa jou lou ham? Ipi la hi. Ipi la ham, tia, en Bible a sim na. I kipa jou lou chu ipi la ham, tia ahile. Philippian bung 2 chang 7 a chun, "ထိုတို့ပြုလျှင် အဘယ်သူမျှ ကြံ၍မမီနိုင်လော။ ဘုရားသခင်၏ ငြိမ်သက်ခြင်းသည် ယေရှုခရစ်အားဖြင့် သင်တို့၏ စိတ်နှလုံးတို့ကို စောင့်မလိမ့်မည်။ The peace of God will guide your heart." Tuni i kipa jou lou chu ipi la ham? The peace of God is not guiding us. Na, ipi ham peace of God ipi ham? ဘုရားသခင် ငြိမ်သက်ခြင်း ipi ham? The Holy Spirit. Tuni hinkho a Pakai Jesu chu huhhingpu la napoh na kisang ahile, nalungsunga Pathen Pa Lhagao Theng cheng. Hiche Lhagao Theng nei ho chu, the Holy Spirit guide. Mi hi, nupi ho tamjo ahi. Agai a, a-oi ngai, chapang, na, nao. Ajinu ni Solomon amlou lai tai. Achapa ni pao lai tai. Heu, heu, tham talou, nachapa, acha e, katham, atoh e, acha tu. Na, ape i nang tu, oi, sama pasal ta, achapa tu. Oi, so, so, pe ya, anu, ya, ta, ta, ta. Oi, so. Koi he la. Anu he. Hallelujah. Tuni nang le kei jong chuti bang ahi. Pathen chu huhhingpu la nangma na kisang a le, nalungsunga Pathen Pa Lhagao Theng cheng. Anu in, oi sunga acha, ahing a mi, ahet ahi. Tuni nang le kei jong, Pathen in huhhingpu la nangma na kisang a le, nalungsunga hi Lhagao Theng cheng. Nalungsunga Lhagao Theng natoh a le, tuni nang le kei tha nai. Hiche chun, Pathen koma tao. Na pengthah tabe ahile. Hiche, the Holy Spirit. Nahin, hiti hin koi mani chu kai. Kipana hi generation a, Genesis a hi la hi. Amasapen a hi Adam le Eve na, Adam bol a hi. Koma kipa. Ipi phat a hi Adam le Eve in kipana hi amang asumang a le. Pathen thu ana ngai ni a pasal. Pathen thu angai lou chu ipi ham tile, Pathen in Adam chu ipi dia asem ham tile, talung lou a asei. Meima ne talung lou a asei si ko le Adam a asei ke na Adam ko si. Asei chu ipi ham tile athau ma. Pasal in atoh ding pa kitoh thei le Pathen pa lou. Numei in atoh ding chu kitoh thei le Pathen lou nge. Tuni hinkho a ikipa jou chu ipi ham tile, ipate eiho. Ipi a ikipa jou ham tile, iji toh ipi che che na che ho Pathen ading. Hiche a Genesis bung 2 a ivet a hi Pathen in mi hi achangseh a ahoi poi. Tuni nang le kei Pathen muina isang te. Pathen lhagao nei te ho hi ichangseh a Pathen ading. Adam hi achangseh a ding adei lou banga hi. Pakai Jesu a nao a lai ta. Koi koma kholai leng a che tam te. Elizabeth koma kholai leng a che. Elizabeth koma kholai leng a che. Oi sa naote ni chu. A kichom ni. Na. Tuni nang le kei Pakai chu huipul a nang ko na kisan ta le. Na lungsung a hin Pakai Jesu Lhagao Theng. Hiche Lhagao Theng a te nang le kei chu fellowship ni ahi. I sunga Lhagao Theng nu masa sa. Praise the Lord. Amen. Hiche chu sopite ho. I changse. Changse ang ti chu Pathen te. Esther bung sunga i vet a. Esther le apupa hi. Gamdang a um lai ta hi. Mi bol ta. Amani khangtouna lungset kit. Esther koma ngai thang a le lungset kit. Apupa ama khangtouna lungset kit. La ta kit. Amani ngai phat thei chu mi la kin na ho. Tuni ijat nam ti hong na kasi. Keima Kuki ya, na Kuki khangtouna lungset na kit a. Na ngai phat thei chu mi a. Oh, Thadou te ho. Keima Thadou na tia ka Thadou, yen na ni lo na kit a hi le. Na phat thei chu mi a. Kuki Thadou a kikhen. He, he pa tu si tu. Hallelujah. Amen. Tuni, Kuki pa tu kol na ning bol. I Thadou pa tu ling na ning bol hin. He nu he pa tu si tu. Ei ni ahi e, Pathen kingai ta ve ti, kibol bol ni. Tua, kipana, lolhinna, jonna. Hallelujah. Hiche chu Pathen changse. Kipgen ho kipgen ki. Ibon uva, he um le pa tu. Pumkhat, pumkhat a ki. Pathen kipah. Pathen i hon na lolhinna, jonna bol. Ei mi pi ta hi kasei. Ani na hi koi ham tile. I wa na. I mi pi ham tile, ko pa hoi ki ha kichi. Athao ama. Athao ama ti ipi ham tile, yaucha nao koi a, akop kop lai chi na na. Ajipa chi chi na, aji ko koi na. Judges na, ya pa sai na, numei khat hi. Ajipa ka lo ka chi, ipi bol tam le. Ajipa na lo. Ina mo. Ajipa ka lo ka chi. Ajipa na tha, atha na ka ba ka ba chu ho le. Hiche pa asa chi ajam na, akhu masa hi, nu masa na na, na, he sa na. Ai, hiche, ajipa tha na bel pa chu, apu chu ang ta e. Akichoi, hiche tha chu man ni ba ka, ko ngoi lo sa kichoi sa. Ai, ko lai ta na bi ko hin thi a. Na, tu cha, tu cha vo a, atha. Hiche tabang to thak numei nu chu Pathen in ipi da, tina le pi sung ho mai ma ham. Numei lah a phabep ahoi pen ati a sei na. Ipi da chu sei ta. Iti a hi. Ama chu atoh lom akitoh na Pathen masanga pai pa. Tuni, ipi ho. Ipi te gal sa la che, anu ngai si. Ana ko bang chu. Ichi ta wai, aji te gal sa la che, amo chu ina ai, aji pa ho, pan na, pan ko na, pa cha ho. Aji pa le man, he o na dam na ho ti. Pa cha pe na, gal sa la che. Pa cha pe, ol ki. Hita to, hiche numei nu chu bang chu tabang. Ajipa gal sa la china, china, gal pa khat la ni. Hiche to that nu chu Pathen. Mai pa ni. Ipi da, ige da. Adang numei ho bang chu, ajipa chi china chi lo. Na. Ina a hung sa, ku khang kisei le. Korea na ho, be la na. Ni lo na. Ajipa ho chu na to na. Ama ho chu, Korea na ho, China na ho na. Japan action ka ho, ni Netflix ho, be tin, YouTube ho, be tin. Ka ni na na, ko ka ho, be tu, ti ko khang sa chet ti ho. Hiche chu Pathen adei lou. Numei kiti chu yaucha a thao ma. Athao ma kiti chu yaucha nao koi a, apa ho lai khi. Ajipa na tawa chi le, jinu chu ina. Au lou le, ajipa chi chi na chi. Tuni, sei lou sei lou. Ipa na tawa chi le, chi. Chi Chebom kiti chu gari to bom ding, chebom ding tina ahi. Na jipa na tao a che le, nang ina na gel su a, na jipa ngai taona na man ding ahi. Na jipa dinga hi, phat na bol. Ache bol le taona na man bol ho ding. Na ji na na tao a na bol, chai na bol na na kila na, na kaya khu na ka ahi. Ipi na jipa na bol, sin ding ham. Ipi na jipa chu na tohsa kipa tho ding ham. Ama kipa lou le, ana toh kiboi a le. Hiche chu te ho. Hiche Paul. Hiche kira kipa ni ta. Houbung a hi nupi ni a kiboi. Hiche nupi ni ten chu Pathen a hat ko chi chi na ya na kitho. Ama ni kiboi pha houbung a hi. Ama la, kei la, keiho kisei. Nangho tha lo, keiho Kuki la, kiti ko. Akiboi, hiche Kuki teni a houbung a kiboi. Amaho ni kiboi lou le. Eiho, ipu te pa te kha tha lo Kuki na kiboi jong le. Tuni, Paul asei dan. Tuni, amaho kiboi ta jong le. Nangho achang se, kilungto uvin a Pathen chu, thangvah uvin a, choivah uvin chu. Na pu te na pa te. Tuni, sopite ho. Kibol. Chang kibol, mi sa. Nop le kipa, kibang. Kibol, a chi a lo, lo. Kipa jong lo. Pila pila mo. Penalty chu. Na. Amaho International Mission Church ho chu. Amaho chu KSU khat chu. Amaho khu Thadou te chu. Amaho chu kikeu, amaho pha, kio chu ya. Ikikhat le. Ipi kipa na ni. Eiho, i sung eiho, i sung uva hi. Kipa na, lo nai. Tuni tah a eiho gam inei nai poi. Ipi na ham, i na sunga hi kipana um lou ve. Hiche chu video in tha. Oh, zat an ko ko ai. Atahsa cha. No, Pakai a kipa. Na kipa le. I can all things through Jesus Christ. Ya, kei banga hi thil jouse na bol. Lolhinna dinga hi la tha. Hichu tuni sopite ho phat sao tai. No ba ma, ha. I pute i pate khang lai a, na kikhat ni jong. Tuni nang le kei, Pakai a kilungto in, hinkho mang le. Imalam a, lolhinna. Kipana, galjona, tampi tah phatthei na, ni tia tha pen min, chita, tok tok khat, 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 khat,